أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد, kwezi watukufu mafundi watu wa babatu watatatu wanashahatu hamade namna mmonao ngasi wazima ni mtukufu watu mze watu Raisi Ashraf Said Hashim ikayao ngasi na muda mwinji ngari umtaji ya uri mwishilie baada de meeting ya ifanya lelo ngabo za dharuri na dezihusio emanyanya na raisi mzamani Raisi Sambi ikayao ngudhuriho ngwangamiziwa na serikali iliyo warjo hendelea na baadhi za aktualite zihusio enti sha rika harumahazi yabo wakati ra parisa mtukufu woi ilazimu rimwishilie mbabi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh raisi mtukufu. Wa alaikum salam wa baraka. Ngabo nukutwa ndaru ikayao wakomori ngao na haja ukawa hushie ngarijuwao ya uka omahala nirijunrao vanu rika haruma hazi rilawa yabo rija rikawonana na wandu vanu haufanya hazi bangabo wandu wafikirio ya ukarida za rilala na siri renge miadi ya ukakarna uransu wa komori wangamie garjuha ndisa enukutwa iliyo na utaha watukufu mlo yabo haina mndu ya partage bangarijuwao ya ukanganyi na hamu ya hanza muishilie mze mjue za nyumeni rijome yani hutukufu wahanyu mpartage e directe inundondondro ili wandu wa shinde wajue izobokodo zilio kwezi mtukufu ngawene mananyu ho fundi watu mzee wa huana na Raisi Ahmed Abdallah Muhammad Sambi haisangu dhuriho utuambache ya mfunga utuambache mahakama utuambache maulama mtukufu oliho we mwanadamu islamu we mwanadamu dhamana we mru wa siasa utuambache zilio bontichu kwezi mtukufu fadhali. Bismillahirrahmanirrahim. Zadani ngamjamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katikao ekomori wa Sulivanu hamada banu mwananyasi president Ustaz Muhammad Abdallah Muhammad Sambi hafungwa ha namna ikao karjelewa haukaka wajajir mahakama shahara ngo hafungwa a perpetuite rishemeza kaya zengola zibirinali haina mru dhamana wanya jamane ko mora interpele azali munasi kwangamio angamize mwananyasi azali kaja paro tsahaishe zengo izo shafa na ukaya Ahmed Abdallah Mansam ila adu ya hema siwa ngengwanzo yangamize na siwa saya wako uwenzi wa hatu 90% ramba emanyasi Sambi rais wa hatu ula mwana wa hema siwa wanyaje manema siwa ya himile masiwa ya rume maswa mama mitan bomgwahi benzangevana gena banyadangani shay winji wa haya fanyazi zamana ikao rijiwa shwa komo babusira tukandaye shay karjamba yandu wa heti hata pana rengezezi hairengeza bonze hainika sura njema Hakika bondani hairengeza hakana madhamana wa kiasi wa mzigiza ili wamsaidie ya renti hule wajailia za kabir sijiri emandahe hisa haroha sha haranti wando har mayezi ukaranti iklilu sha iklilu wone manya suwa jao saka chinda ya mfixed kidashinda dungenzia ya shefahi kadashinda sanganya masuwa namna Sambi ya sanganya sha hakaya bo basi ensi ndi hata isinga mani namna buko obusuwa hayo ikililu hafanya hata zitafanya bia ya rizaza lo harmayezi hamkreze konsomri harmayezi ne hajwa ka azali kada ka mwemaneti kada ka ushidai governe kada kana mahabanio yabonga mambo kaya wajau ikililu hafanya dhambi zio hakaya kada shidare lewa emana buko hata ajobotewa hakurudisha azali udahuni hati ndabo azali ndemru yaka hangemiza sana mbaba hahe president wa hahe mananya nge banda usiban lelo ngarono haya okensi atuke mudu unai ngai mugali unai ngai nuka unai he namna azaide jereo
hena mna sambi yalu abu ya tambi hao lelu ambu hafu lelu kaja afalenge made lelu jao yabo ngari kozao yabo tuambi ya zalise na ukaya na une haya ya unelensi haya emanyasi ya tife yabo yambuli eli afanyeze treatment za baika habono ujore joko mo okaka jambo keka hedengo ujofungwa hamanga mwedo msura ho fungwa hahaki shade sanyo fungwa bati na haki okajo kange na haki kana fungwa shaza likaja hata haki akaanza mfunge hamfunga tabange yabo harewe yabo mimi bamajano wanadamu wa Komoro madho amana maraia wamba ukaya azali alo ibanyasi asiduri yabo hanyamna ni aduriha karadu mtonja afanye trimazahi bangu jorejei gari aminyoka kana utawa ekahenda hapo kunjorejei ekahende hafu sabufa na dura wabia sheka mnanza bata hafu enjira kana paronja mana tejelao hakai tukaba uregle kontra taji netenisi hakika zonzo romba bwazali ikaku kuja bure mwanase la fanya trimazahi ya rejei yo tukama uregle kontra ta eduna hise Gabo hisa huzamisa namna huzamisa ngabo suala la bili mtukufu rais ikayao zarugwizoge lazimio uzijuli habari na de majarima is a crime ikayao ngezijirio mtiju hatu o wanawanua ulawa o wazengwa tungo ujuha wenda wambari jatangani le jarima la mwiso la jiri yinu jarima ikayao mtuamineke li jiri ya rungu binadamu dado mdorenga mwana hamadola ende ya mangamize yarudi ya muue yarudi ya mtondowe ya mtiaruma ya mtemro ezarko zinu utwambie mahakama ne maulama u kalima dalibi kwezi shele le jobonjo li to abanu loti roshabo ngambito ho naam kan swami ukaya ngasi na wanazona harmensia naam mswama ukanga sa mahakama au kai mahakama rilona yo yuhani swane serikali katu hukumu haina mna wasoma haina mna ya lazimu naam yabo haina usugaru ngaruli wa umana kwa biani ngazijirio kajaparo na mala makai serikali shanga mshilo sikia ya rais ule waka haruma sela bnyachi dahubi amba ka ebanu ngamshanga koza ngozi tukati go jiri ani haritsa harizwe zenongo akwanza kwati ngo jiri uje haba ukaya gatfanyeza finali za ngozi ngarenda uzembio za kusanza za ngozi hafanya hata wanadamu wazoea ukaba mchulala wazoea ukaya banka bana mahakama kazo za ujisho harma yeti ndiabo ngamiza yeti ukate mahakama kayati wala maulama ya kabla lazimu warunta kisila inshallah warambi ukaya za ngozi nu kazirendwa kwa serikali ngozi kazirendwa madoma na wako mo kama Mwenyezi Mungu habaja sha woju hao wonsi wede wa uno president wa mrema lekoti wa uno wendo marangani wendo watu waze aye kwa tuzi amini hakika yole bandilio halafati nsiangamia kaisi na mlezi si wa siasa si wa mila si wa dini kaisi na mlezi nti hapo isage ijendawo hakika ijendawo abundo banda wasuli bandelo rando nti ijendawo abonga ndo lanse na peli yangu wako mo waluma ore walonzuwani waluma lolungazi na mbengensi hanyu mwirengeze bana ba yasulinga mayopera msibulie wakati mtoto na mapa na rongo bando bamba rawasulinga ndo mbengensi hanyu ikaka mjerenga wa basi kama upariona tena okaka iti ngemkinishi hao mtukufu yauka emafura nganzo ya hebabo azali harende hamade katushinda na mkini walo karibu naye warini kawaza information ngo ambao yauka hatoana azali isa wambia ukana bantika hamba zemvuza hangune zema linezono na mndu miliani kamjoka ushinda badili au mfanye hizo na tushindana fanya shati hunru kamtina tindo wa heze mali mtimbi majarima na doka menyeze mali tinde ya bidia bire hifadhi haisa hadi sora hitwa yabo azali katina mru ukaye mhifadhi baada hahe lawa
rishi ya juzi ya uka hata wanu majurnalisti ambao ezenogo za hundra sambi ngabo matwabibu warumilo au wafanye tabia za kishenzi ngabo mananyasi ikayao journalisti para tufaili maisha harengo hafungwa ila falui wandua ndio mabareni wa tefijo hata ngewa mpulilie yabo onyi wandua siasa walo komori au tuwabe sharisala hindi walio azali hale mewa no wana wa incompetent au tuwabe wana nyuho wa siasa walo sur place wafanyeje kwezi mtukufu rais ya dani njoma ya bishenga dabenza ambao njoma biazali akaya ngomba habahati hazaya asomesa halele na wala wanakala zungawa zalie masiwa warumishe masiwa hailmu na Malaysia wani ili wake no wana nyao waki prepare maulu wajwari ngerelef ya ulele masiwa sha ngudulumo wana hai au haba dulumu naam haukaya enja yadunga ya governance ekomor yoti njema naam hairengo ngeritisho wana ababa sijini yabo hadulumo wana hai urdilumu sisi wasara kolido wana wala wake utilment naam lelo kwa kwati util au kahaba somesa rohitwa wasomesa bdetu na mali wasomesa huko wanu au mahina ngonziro za azali haritisho wana yoti balezi yabo do bandu jwaba ukaya azali yeti mlezi akaya boya toshida ya protejo na wa sha ya longa mani ya ndari ge wana wasenga mani woti mwendo wa kibinadamu yoti njema yabo zonjo habia do wana amanda do banu wazali wal masiwani na watawe wasidungo wana wazali kartuwa yenga shamba bawa ndanziabi msiduge wana wazali msenga mandani nao kama baba hawe sangu wangamizo nguna waponesha ngabo swala la saya mtukufu emafuraya ndaya heya wasiba ya wanduari chedi ngoni ngemkinishao ya ukakabati ndazi enkodo ikazana gendao emafuranga joka urudi ya heye ntujwa maudu ntujwa doushao engwa miyo wa komori wonti pia kalima dali bikwezi mtukufu lazima emafurahi au kaya ekomoro konoshe hule hepri kawondo iliyo lelo na azali wakati ukaya haunuka wa kuborwa siunjani pia akaublige yakuwe shahandrako ili afikira mnajuka kufanya lelo afikira hata kazi na ziabira ukaye hidrokarburi fight hakika ekomori fight kabisa wabira arengeze mali uguto pashanvio wana wahuli wa nduma jumba watafanya eti zajiri gochi juu yaende kwa maana naam haukanja korona mwanadamu rais Hamdani kwa haina wakati kutoka wadira bio kapashia naam hakika silo baskini hakika kwa tuhula kwa tuswanyewa wana kwa tusoma shaye ya mudukaya ya mwanzo ya aishi hamade namna Trump ya shio ka Trump habarenge avio hapa shia mutaji wa dunia kama watu adua alifanya na Yesu alichohula alichohuna rindawe serikali yetu rindazi haina riendelea kwa ntiju ridango wa avion hapa shia hawajiri runyema liyo daine afananiza ceremony voilà donc on kongizo zero donc dazana benda bari wananchi kati governe singa jendao kabasu bamre irenga au kama nengewa komorwa siujani wajo irenga sama udeka wasiki muhamba watirohe ngabo suala muhimu wa jayabo rais mtukufu ngamina tuishirini ilo suala muhimu ikayao ngiloruma actualite na wengo parwa hozisiwa yauka emwana haho hambanga bwandu wanzo wa kombo wenti mimi mwana haho do katiparwani madhamana wa majeshi watimisi mfukare na onuma ofisier wanambia ukana rigito mwana hangu rirende na yentino haukari ni kamdu ya tumerite ulana rijibana rirenge ribuli ya msaja jango jirio gari protejo wa zaline fami basi mwana he hajango anzo ya rirende tihindu ebe abano abasaina esha lazimuri fanyeje oliho entita unisange ndo ya rore mwana he ngonzo ya tiarenge baturi fikiri ya uka kairi rirenge nti ya hatu owandu wao wadubo mabaredi ngwanzo kombo wenti ngabo wandu ukongo nzo amenye wachamfuwe wandu na yode namna mndu ya makufanya siasa ya bwange na hizo yafanya o hizo aminio ngonano na madiplomati ngonano ngofanya rencontre za hao hamado mahala rakaya huno abasainu wana
rionana na wandu hanu rirudi richa hunu rikaonana na wandu vanu shamimi mwanao do huvenulia ya ukangabo wandu wajitole ya majeshi ya ukangwanzo wasamihi ilwa izo warenda wandu waongo ambao zindongo hizo tuambaje o majeshi wanu walo bonti juu kazi ndongo wanzo azifanya uka wa tsahe tauba wa tsahe maghfira wa korije zereri wazifanya kandi izo zokweli au ka izo mile na milo ashakuja para mile na milo atizamba jabukana o wandu waele wao mndu wambo kweli haya uongo amboda bongo wambo kweli enge efikra inchi ya tuambaje kwezi mtukufu gamzamba kaya wanajileke wanu mamilitari wanu majeshi wanu ngwaune imani ya hao naam ngwamba ukweli naam haukaya wananya wa harume dunia naam hakika wase idawden zauleni hakika ekanga bo yezi ya peu irohitwa ifanyono ngombi ifanyo haina kwa biami wa ema militari lowa itwa wonga mani hakika nimuna zekele lo zedika wa wandu wanu wazifanya haukawa ulwa wa hodo wa wonga wa torturo wa siswa mongamani wa jwanizungu wa wazifanya kazi to bege kia lelo wa unoka ya wafanya ndogo za kazi rendo na vile ndogo ndogo areje hata wabuwe wa liberalance la ndogo kwa kafanya wazirenzi ngwaje leti badi he namna yajina dabo amwambia ukaya bravo marhaba sha de kawan war kwali hakika sekati no ngwasmanda wa peje wandu wa bene protokwa mimi hainam jojo hambale rukaya azali nganzo ya lawe noti na bukai parazali ye president mui ye na politikini ye na mdobuyu basi mjojo he namna hiyo lazima nimsaidie ni nisena mina marhaba deka wandu wa bonda deka wandu kwanza wa hadai wandu naam sasa na joba muna zekeni nguza kwa marhaba kanti kena ujojuha avec régime nane mamilitari wanu de badirisha wakatwaza ordo wala ulwana fu ekale luwajita haya na wafanye zinu wate dawla sama na wafanye zinu wate wakomor sama na wafanye zinu bauna si maisilamu ardu wasamini ngarjo juge le mahakama arjue shaka bila mtu atojo mresa maha ekawa tuwe yezini kayezinu ingesi nabo iwa nikoze ze amri kwa jajo fanya mchango afanye kwa biwao kani mjodisa bana muwe jo haraya na mufanye jao yungu afanye kwa biwao ekalu wa hara utifanya yabo ahlan wa sahla hamiso bwana raisi sumani yazali no wenza shonka wa mzingiza wa rotsa wensi wajuha emakatiano wandisa le fitna na ndrabo na hanza watepaniki hauka Mwenyezi Mungu hazamba ukana antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah ndulwa ruma kweli o warendo zenai waunji harara wadomrelea wariao ngwa hurao kabisa hauka amfikirikana wede mru wafanya guvernoma wandu watimizi 20 wasaidia weyezi haina mru afanya directe no ili ya huluzuwe ya ukaze ndrabo ya uchafu waona ukango tene ngawe harumeze rencontre ngasi harumeze hazi mimi fahari njaparo onesa tabu wako huzonesa ranzi niloda minawe au contraire sisomo zinjinawe ngamshukuriyo ngambeshole marahaba kiasi ya uka ngami tayari ekawedo ujuka wa uneti ya hatu ngami tayari ikefidi ya haho neti ya hangu ukabo wote ndawe mwili sha ngabo ubaba ngabo doma na za heti ya hatu wanruwa nchia wanatsu wanu watopa niki za uka ashirafi ngurantu siasa ashirafi ngumano ne mwana hahe ashirafi ngumano na chau kairuve nulio wakomori banu wahuone wahushie kwezi mtukufu ya ukaze guvernoma yao ezi hazinge zenda wakwetuenda engomano na wanru evo watawa samaha engo kubali kutukubali mwana haho ngamvurana ukamtuvurana bawe mungwana wazalani ungwana weura Mwenyezi Mungu owandu wazijuao kairuwe ne sebabi zihusio ba ngabo wandu wenda wareje iwandu wao wana video wahale na wanapaniki wanzo watie uvenu lio wakomori wazishi eba janazi uchibona zini kwezi mtukufu handani ya mjomba ukaya eskalina ifanya ngaendao marhaba kwa mgajana ngari shughia nao ngari concert ya nao haina mwanorendao ngazuna na habari naam wahibenza verma exil yo
yo kaijura mahiyuko tituilio haukaya karti na mkataba ndasine Faransa wa ukawari kubali shawari tolerenga sibana gari waonao gari wamba tukira za hatu njama kwa udasi na wajenu wandu waji wa udao waziri wa jina la wesi kalinge pano hati tena hakuna mna njeni izanunga ukaya ngamanone mwana hangu sasa banda mina nodi hala ukaya nsumana nawe kila parumana nawe aukwasiku na jomana nawe denge nsi hirende mano ngombi sara zinade kuvuka we mwana wahima uwanyenti we mwana wahima uwanyeze kwa za nchi yao we mwana wahima uwawa baishe ujovu tola duniani no servants yao njacho mana nawe ukabo ulizo mwendo wangu bangu ukaya mwendo wangu misilungu mali misilunguja sikahanza risibushiensi rirengeze ingabo kana tina mujo katajiri nike na poston kuna jamna jao nesingonga mani yonde mana boko na jana muhura banu na unoke mwana wina rimsaidie rimrengeze bahisaje buruzo njiani wamboze kuliza ahe nguwano rimsaidie kenda sinai ngebo hakika nsina bandami nawe wala kana paro huja nane ka uja abo mimbu chihinu haukabo izabunsu anza yenti abunsu hanza sha ekanga bwana wanzo badota fitina wambaja unawambe sha iyo kana parolawa chono nduwe njiwa hima wa to wa video wambabala jabala jao bala shafi jao wale kana mruwashili misa mruwashili shalo mina mruwasiwani mina ndo masiwani amino wako wana wa mwalinga wana wa mtuani hata wa maore kale lelo wanwambe washilire kwana ndo jina ana wa irenga kabasa washili ayoche kena ushida hizi ya shirafa keka wana hakika lo mswa ndiye washi tuza udepita umero washi Mjuanzani to serikali ya azali ran serikali ndo jina reka mjotende reka sina utende shay muhimu serikali ni lawe rifanye ndongo za ubinadamu ribadilisha rinyasha azali sinu rirengezensi richarma mwedo mwema ili wanadamu wa kumorwa wa respire mbabi wa hore oxygen wa etwa maireje ibaka hizi marhaba meji mzee wangu Rais Said Hashim Ashrafi majawabu wayajibu ngamwedo vangu na umtimizizani ya uka ranti na dunga mzee wangu hoi kwa ukweli hestehi hevisio ya hahe kajaparo na bandrabo kajaparo vurana hauka youni waza youni stehi kabla ya ukamini mstehi ukaye mbaba youna biya haina rongo haina bahanu vanu hunuma halani habili raka ujaledo shabanu ritikana rongo zinjiti ziranti ili ndungane naye wakaufikirukana fahari hajua dungu wandu wala wandu walo sur place wamba ngwanzo afanya ndogo mzee wangu azone sarais ya uka kabati problemu hata sha ekon wandu wanzo wa corriger zereri wasifanya mzee wangu haba hajojibiwa ba ezaka ujirimbi wodo wakausifanya na wao atazi samhaizo abo mimi ngami batima naye ya uka bujue da mubiti ya uka hobeza nitengele wandu ritowo wandu walo bana ngamjozifanya shantina hata tabu la mina mzee wangu au kajafanya za ukanimani kajafanya za ukanani kena dut ngami batima naye ramba mpakani abo ngabo ngamjodona wana video wandu wonde waundue watuambia Ashrafi katina wandu o wandu walo yabo kekwaja enda warengeze mali za hensi wacha wadopara wandu no lazembusi kabati ya jongile wandu wa hili ya waone ne mzewe hasifanya Paris diaspora kamili hasifanya Marseille diaspora kamili makati yanu karina ufanya bunjili yokutena abasa inu gasi haruma action izo mengo ni mwezi hazi weka yao gasi batima ko wandu walo komori watowe ntiyo mihononi mwema fujari walo niyo basi ngari jodara wahimili rirengeze nti hatu yodo objectif ya kauzifanya abonge yabo yeye kajaparo hara ya amani kajaparo hara ya suluhu kajaparo anza dogo za mashaka ekawa wandu wao nawe ya uka waranti uranganywe nti ya ibe wana wambulie waje wado tawa na video na wanafitina watie panic mahalani boko tindio ilio gelazimio o wandu wajue ezahekede washili zilanda bosambao shekade washili l'enfant dori wahe washili uo mzee Ashrafi Said Hashim auka ya numa faya ya lauka mzee wahe uo mndu wako hajistehi mndu wako hakamtukufu mndu wako hanze washili sheka ngabo wandu ndao ni kwa wanarobo kume wandu ndao bungue mabavu bawa wa mahalani hunji o wandu wa Zulu iyo mndu kwa ja Facebook ya je ambe zatu kanza yambe ya uka Ashrafi ngumano Ashrafi ngoronse siasa Ashrafi habe harisala ya wandu wakanza wabwewa watezibutala hawakorishe na yole kidwamana na wenge kajazifanya wakati hiyo ijoka khiana eka hao no wana waili wajimana wanahe waili
ifo ya birantize hila ranti utitambishe mwana nyu izo ndizo boko hazamba shaka bati hata problemu na mwobeze diwa ba namna zerogo ziliyo shenda kati ule na kume il a fallu ika ulazimu bajiri wanarongono ili Mwenyezi Mungu arambo kenga wana kalima la mwisora isi haruma mahadisiri amba wabanu kairi wambenge wakati dori ilaho watukufu waridunga wabango wenchi ya bukwezi nutombe ya Mwenyezi Mungu ajalensi hatu ilaho haruma itabiliyo wa umre na furaha kwa wakati sambi ya jufungulwa kanga jojibi wa sonti eke mwana nyasi halawa haruma itabiliyo hende habonu wa rejei haukaye ye rais wa hatu ye mnashweni wa hatu ye mbaba wa wana zengozo ntepi aketu lazimu ya tulwa ya fejabu harmansi kaunga siabo uwenji wa hensi hiyo ngomba Mwenyezi Mungu mwana nyasi sambi abone ya rejei hensi rikebazima da sinaye rijusensi haukange mnejana ngena akili ngena mvu ngena zaurenda abwensi nguna bezwe naye njamba jake president au waziri au deputy umer shani banwa dukaye kange namo ngujo shida sedensi redini rostara experience bada haru amshaiti ngendo bana baka ekaza liha ambujanga mia yabo hadulumu yensi jabule lo hadulumu wanali haukawala kuwadhulumu ubani amate zabala gwanzo warisenzi yambi bawe dungwe ndao wanangu adisiwa lelo watomola manani izo nizo mbaya watashia igiyabo azali wolezi wahe woti ulezi gwanzo wangu wa viaze waduka na yezi msikasi na yezi wajiriza vyo pashia wela hamazelo tele ko hamada hunu wono se kasi de ruma wezi sha ebo mruma wensingi oje ngailao ngainoao ngaivayao ngaisomao ngabudalao shano sokanga tembe yao ni bambare matari ngabo ndongo ujapo wajira vyo hende kao malani ula hajira vyo hende ngabo hula ngwafano jo hajira vyo hende yabo ngwe kubalende ni urejena indi shakasipia shibasi do utafanya zemani saheti mahala nyenda nge njoba Mwenyezi Mungu acha ili azalie imani mrejei ya tawe ya renti lingo hii rabe jajiri tamu bonchijo ya parua komora wanikensi hao kaka jawanikayo wajohire ngamvu na abishanga botamu wassalamu alaykum marhaba menchi haba ndirikaza ukifu Mwenyezi Mungu jomtukuzani iranzi nda hunu pari irikau hadisi mbabi ba wenji wa hanyu kabla zimumwishie holiho leze tabu za hunda raisi mzamani na Mohamed Sambi rirudi rimonese ni eziusio mafura rimonesa ni eziusio le paniki liliyo abo amwiso ikaya haruma majeshi wa mbangu wanzo wa kombowe enti wa irecheze wa korijeze roriza hao haina mahala ni mliyo rabonze rondani Mwenyezi Mungu jomuhifadhini yarehemu hafa yabe unono walu wawade ya jaaliye rundani na uzade wa haraka harumenti ya hatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh wa lanfamikum wa shukran.